Tizi Uzzu, à partir n Balwa, l'hôpital Balwa. Ufiɣ-d fetḥen dakini un petit restaurant. Yella kullec, lmakla n wexxam i d-yenna, seksu, rruz, aṭas n leḥwayeǧ i xeddmen. Ad beɛdeɣ cwiya ar dihin, ad awen-id-ṭṭfeɣ tteswira-ines. Donc c'est intéressant, win yebɣan ad iruḥ ar dakini, ad iruḥ ar dakini, ad yefḍer u ad t-id-yewwet ubeḥri. Voilà, ma l'hôpital ata. Ata l'hôpital. Akka tzemrem ad d-truḥem ar dakini, yella umkan anda ara testasyunim. Ata. Ma d restaurant-nni, ata dakini. C'est un petit restaurant sympathique. Anda vraiment, avec plaisir, tzemrem ad d-truḥem. Qqaren-as umkan akini, tura ɛawden-as fkan-as isem, Forêt récréative de Ḥerruza. Forêt récréative Ḥerruza, ad wen-id-sekneɣ la pancarte-ines. Amek i d-tres. Voilà. Tizgi. Voilà. Ha-tt-a la forêt récréative de Ḥerruza, akka i tt-id-tettwalim. Dakini. Là, il y a des aires de jeu i tama-yin. Tzemrem ad d-truḥem. C'est intéressant. Il y a un parcours diɣen ad telḥum f uḍar akken t-id-lḥiɣ nekkini. Tanemmirt. Ar tufat. Ah oui, leḥḥuɣ, nekki leḥḥuɣ. Nɛawen s tufa.